Nyob zoo na tsoom phooj ywg lawm. Hnub no peb rhuav tsev na. No peb rhuav lub tsev no na tsoom phooj ywg na, tuaj nrog tus yawm txiv nws rhuav tsev. Lawv yuav ua tsev tshiab no na. Tsoom saib na. Tsoom saib sawv daws na, no tuaj nrog lawv rhuav tsev na. Yuav muab nrau dua tshiab, yuav ua dua tshiab na tsoom saib na. Tau kaum ntau xyoo los lawv lub tsev no piam tag lawm na. Lawv yuav ua dua tshiab. Peb tus npawg no mas muaj zog them na. Tus laub laub lub laub av no mas nws laub nplej mus rau tom tus txiv hlob na. Tus no na, tus no yog peb tus me nyuam Hmoob Mes Kas na. No na, lub nrog tsev nws zoo li no na. Piam tas na kwv tij na. Mas hlais os, no lub ntawd ces tus tiam hlais na. Xyoob ntoo txias tej piam tas na. Cov no yog lawv txaj pw na. Ntawm no yog lawv thoob tso dej haus dej na. Ntawm no yog lawv sab kwv tsev. Ntawm no yog lawv tog maum kaum na. Tshaj na kwv tij na, cov no yog lawv cov khoom siv na. Lawv muab ntim tso ib pawg no rau nej pom. Tus yawm txiv Vam Vwj Xeem Hmoob Xyooj nyob rau lub zos Pw Npom na. Leej twg nyob deb lossis nyob ze tuaj nrog peb rhuav, pab peb rhuav na kwv tij na. Kwv tij coob tab sis thaum muaj hauj lwm nyob no mas tuaj tsawg tsawg xwb na. No na, lub tsev na. Nqaij txiab nqaij ci nawb tsoom phooj ywg nawb, nqaij kauv nqaij npua teb nawb. Muaj ib tug me nyuam Hmoob Mes Kas tuaj nrog peb nyob no thiab. Txoom saib na, tus no tseem tseem yog me nyuam Hmoob Mes Kas na. Tus kwv tij no muaj zog tshaj. Peb yuav txiv mus tom maj teb, nej tsis los tsev peb mus tas lawm. Ntxhais khoom zom zaws lawm yuav npaj mus. Hnub peb txog tom maj teb peb mam hu maiv nej. Tsoom saib nawb. Cov tiag koj cov puas txaj pw los sis ha? Ib ntsis yuav puas txaj pw, ib chim thiaj puas pw, koj pw av los. Zaum no mas pib rhuav lim ntag na tsoom phooj ywg tsoom saib sawv daws na.